A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem 2 Bide 2 zaang 20 mingh taux 22 yiemc. 2 Bide 2 zaang 20 mingh taux 22 yiemc. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se gorngv taux kuinx sienx nyei Giduc mienh maiv bun zuiz hingh. Yiem naaiv Bide duqv kuinx dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor faix fim maiv bun zuiz hingh mbuo nyei maengc. Oix zuqc hnangv haaix nor sienx wuonv yaac gan longx Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc faix fim hnangv haaix nor mbungh. Se gorngv sienx liuz, oix zuqc hnangv haaix nor goux longx ganh nyei sienx fim. Se gorngv sienx liuz aengx nzuonx mingh gan loz-jauv, se za'gengh benx nzauh haic nyei. Weic naaiv Bide cingx daaih gorngv bun mbuo duqv zaah mangc taux dongh sienx liuz nyei mienh aengx nzuonx gan loz-jauv nyei mienh hnangv haaix nor. Sienx liuz nyei mienh nzuonx mingh gan loz-jauv se hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haiz fienx gorngv naaiv dauh youz naaiv dauh gorx, dongh sienx Tin-Hungh wuonv nyei, gan longx Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh maiv sienx aqv. Ninh guangc Tin-Hungh mi'aqv. Za'gengh benx nzauh haic nyei, zeiz nyei fai? Dongh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc buatc ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh guangc liuz Tin-Hungh nor, hnangv nor za'gengh doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ziex dauh se dongh mbuo duqv buatc yiem mbuo nyei maengc. Yie ganh nyei ziangh maengc nor, yie buatc camv dauh nyei dongh benx Giduc mienh, dongh laengz nzuih fai laengz nyiemc gorngv sienx Yesu, liuz nqa'haav guangc Tin-Hungh. Maiv daan guangc Tin-Hungh hnangv, guangc liuz Tin-Hungh, ninh mbuo jiez gorn doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Maiv daan ganh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh hnangv, yaac aengx mbuox laangz zaangc mienh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh. Mienh oix sienx, ninh mbuo gorngv doix-dekc gorngv mv dungx sienx lorqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo sienx liuz, mv baac mv buatc haaix nyungc longx faaux, mv buatc Tin-Hungh tengx duqv haaix nyungc mbuo. Mbuo haiz jiex fai buatc jiex naaiv nyungc mienh nyei fai? Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie duqv buatc jiex naaiv nyungc mienh, yaac buangh zuqc naaiv nyungc mienh, dongh sienx liuz Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, liuz laanh Tin-Hungh nyei jauv, maiv bun ganh dauh sienx Tin-Hungh, fai gorngv ki Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih kuinx bun mbuo benx Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv nor sienx, oix zuqc sienx taux wuonv, maiv dungx bun leih go Tin-Hungh. Weic naaiv 2 Bide 2 zaang setv mueiz yiem 20 mingh taux 22 yiemc, se benx hnangv jangx bun mbuo hiuv taux sienx liuz nyei mienh liuz aengx guangc Tin-Hungh se hnangv haaix. Weic zuqc naaiv zaang se lengc jeiv gorngv taux jaav nyei douc waac, mienh caux jaav nyei fin-saeng, njaaux nyei jauv, zoux nyei sic nduov mienh, zoux bun mienh setv mueiz daaih guangc Tin-Hungh. Liuz guangc Tin-Hungh nyei mienh se maaih eix leiz hnangv haaix, dongh mbuo ih hnoi oix samx mangc. Liuz oix zuqc bun mbuo faix fim, oix zuqc bun mbuo mbungh taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, oix zuqc faix fim, maiv bun aengx nzuonx mingh yangh loz-jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo caux jienv lomh nzoih mangc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi orqc. 2 Bide 2 zaang, 20 mingh taux 22 yiemc, setv mueiz naaiv zaang Ging-Sou. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc benx biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Yiem 21 yiemc. Se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang guangc, jiu bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc lingc. Naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, Juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux gorngv, Tengx dungz nzaaux sin liuz, dungz aengx mingh guoqv njaangh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh jauv bun yie mbuo nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo sienx wuonv, maiv bun yietc dauh mienh muoz-doic leih go Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yaac korv-lienh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih taan haih porv mengh naaiv deix zien leiz, weic bun muangx nyei lomh nzoih caux jienv orn hnyouv liuz haih gan longx Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo dor-ziec meih, yie mbuo jiez gorn ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Bide kuinx nyei maiv daan kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Bide nyei lungh ndiev, mv baac kuinx taux mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc hnangv haaix nor sienx wuonv, maiv dungx tuix. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Ih hnoi mbuo lomh nzoih zaah mangc, se gorngv sienx liuz nyei mienh aengx nzuonx mingh gan loz-jauv se hnangv haaix nor. Da'yietv, zuqc waaic sic nzenc zuqc, zuqc waaic sic hingh. Yiem 20 yiemc gorngv, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Sienx liuz Yesu aengx leih go Tin-Hungh, se aengx zuqc waaic sic nzenc aengx hingh. Mbuo sienx Yesu se mbuo duqv njoux, mbuo hingh jiex waaic sic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo aengx taux nqaang nzuonx loz-jauv, aengx guangc Tin-Hungh, naaiv deix waaic sic aengx nzenc jienv mbuo. Sienx nyei mienh biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac se gorngv aengx leih go Tin-Hungh, setv mueiz naaiv deix waaic sic aengx nzenc jienv mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv setv mueiz gauh kouv zinh ndaangc maiv gaengh sienx. Setv mueiz gauh kouv zinh ndaangc maiv gaengh sienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ganh gorngv waac-beiv hieh guaiv mienv aengx nzuonx loz-dorngx. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 43 mingh taux 45 yiemc, Yesu gorngv waac-beiv. Yesu hnangv naaiv gorngv, Hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc ninh youh jienv deic-bung haanz mingh lorz hitv dorngx. Mingh gau lorz maiv duqv dorngx hitv. Mienv ziouc gorngv, Aa, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem. Yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung henh henh wuov. Ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Meih mbuo naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh yaac oix zuqc hnangv naaic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx, njaaux ziangx taux naaiv deix jauv, dongh Bide aengx nzutv zunv daaih njaaux, aengx daaih gorngv bun mbuo lomh nzoih aengx haiz. Mienh muoz-doic aac, Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Yesu gorngv, Hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv wuov zanc ninh aengx hnangv youh deic-bung haanz mingh lorz hitv nyei dorngx. Mingh gau buatc mienh maiv maaih dorngx yiem, ninh aengx nzuonx hnamv taux loz-biauv. Eix leiz dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo zoix yungz, Yesu tengx mbuo zoix yungz daaih. Mv baac se gorngv mbuo maiv bun Ziouv Yesu korv-lienh dorh mbuo, maiv bun Singx Lingh dorh mbuo hnangv mbenc ziangx puotv njang, maiv maaih Singx Lingh, maiv maaih Tin-Hungh, sienx gau Yesu mv longc Tin-Hungh mv dorh Tin-Hungh nyei zien leiz longc, maiv gan Ging-Sou nyei waac, wuov dauh mienv ziouc aengx mingh haaix nor? Lorz siec dauh mienv gauh ciouv ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc jiex fangx, dongh mbuo zunh kuv fienx nyei fangx, benx yietc dauh mienh maaih mba'nziu, gu'nyuoz mba'nziu maaih ziex nyungc saeng-kuv. Liuz hnangv nor, maaih ziex nyungc saeng-kuv benx hnangv jangx naaiv deix yietc nyungc saeng-kuv beiv yietc nyungc nyei zuiz, buangv nzengc mbuo mienh nyei sin. Liuz maaih hnoi naaic dauh mienh ninh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnyouv ninh njang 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 baeqc nzengc, maaih Ging-Sou, maaih Singx Lingh, maaih Yesu nyei ziepc nzaangc jaax duqv zoix yungz daaih nzueic haic nyei hnyouv. Mv baac nqa'haav ninh aengx guangc Tin-Hungh. Guangc Tin-Hungh liuz, hnangv nor, Saadaan fai mienv nyei hungh aengx bieqc daaih aengx dorh jienv siec dauh mienv fai dorh jienv gauh waaic jiex, gauh ciouv jiex nyei, aengx bieqc daaih hmuangx nzengc yiem ninh hnyouv. Mbuo cingx daaih buatc wuov norm fangx, wuov dauh mienh maaih ziex dauh Saadaan yiem buangv ninh nyei hnyouv. Naaic norm fangx se dongh naaiv yiemc Ging-Sou waac cuotv daaih, dongh Ziouv Yesu gorngv, wuov dauh mienv aengx lorz siec dauh mienv daaih gauh ciouv, ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Hnangv haaix nor? Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Ging-Sou gorngv, wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih caux yie sienx liuz Yesu, se gorngv mbuo corc sienx liuz guangc Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh nor, za'gengh ziouc kouv, aengx gauh kouv dongh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, maiv dungx bun mbuo leih go Tin-Hungh, maiv dungx bun mbuo guangc Tin-Hungh nyei zien leiz. Dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz caux guangc Tin-Hungh, cingx daaih aqc duqv dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yesu jaa-ndaangc gorngv dongh Bide zorqv daaih longc naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, oix zuqc sienx taux wuonv, sienx taux henv, bun Ziouv nyei Ging-Sou bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu cingx daaih gorngv, Yie se aengx ngunc hmei, mbuo se aengx ngunc nquaah. Oix zuqc ziangh jienv Yesu. Se gorngv mbuo maiv ziangh Yesu nor, mbuo zoux maiv cuotv yietc nyungc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu oix meih caux yie ziangh jienv ninh. Mbuo ziangh jienv Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv dorh nor, mienv maiv haih bieqc daaih, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh gunv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo, mienv maiv haih bieqc daaih hoic mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo maiv bun Singx Lingh gunv dorh nor, Saadaan, mienv nyei hungh aengx bieqc daaih hoic gunv, aengx bun mbuo aengx gauh kouv, dongh mbuo loz-hnoi maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide kuinx sienx Yesu nyei mienh, yaac kuinx meih caux yie gorngv, oix zuqc faix fim, zuqc waaic sic nyei jauv, maiv bun waaic sic nyei jauv gunv mbuo. Se gorngv setv mueiz mbuo sienx liuz aengx guangc Tin-Hungh nor, setv mueiz gauh kouv dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, gunv sienx jienv mingh, maiv dungx bun Saadaan nduov mbuo, maiv dungx bun baamh gen jaav fin-saeng douc waac mienh nduov mbuo leih go Tin-Hungh. Zorqv Ziouv nyei zien leiz, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih nanv jienv doqc yaac gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou duqv beiv taux sienx Yesu nyei mienh aengx huin nzuonx gan loz-jauv, se hnangv juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Se hnangv juv daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Yiem Cong-Mengh Waac, Ging-Sou gorngv, Cong-Mengh nyei 16 zaang da'yietv, ceng mienh hngongx mienh se maiv puix, hnangv nqaai gorng duih sorng fai siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc duih mbiungc, maiv lamh longc, maiv tengx haaix nyungc, kungx hoic hnangv. Juv daaux nqaang nyanc lov cuotv nyei ga'naaiv, se la'hlopv nyei ga'naaiv, aengx hnangv daaux nqaang zoux zuiz, hnangv mienh hngongx mienh zoux nyei sic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc ziex dauh Giduc mienh sienx liuz Tin-Hungh longx longx deix deix, aengx zorqv zuiz daaih ndaam, aengx zorqv ziex nyungc dongh guangc liuz aengx dorh daaih sienx, aengx dorh daaih douc, aengx dorh daaih longc, zoux bun haaix nor maiv sienx duqv henv, zoux bun mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc hnangv nor, maiv zorqv loz nyei sienx fim daaih longc. Se gorngv mbuo loz-hnoi sipv mienv, maaih mienh baaih, maaih hnyungv, mienh fangx, mienv nyei fangx, maaih ziex nyungc sou dongh benx ndau wuov hoic mbuo nyei lingh wuonh, mbuo guangc liuz maiv dungx aengx nzauz daaih longc. Fai maaih ndau wuov Janx-Taiv nyei, mbuo yiem Taiv deic nor maaih jauv-horc siangx nyei ndau wuov fangx, dongh mbuo heuc miuc-fangx, faix nyei miuc-fangx, ninh mbuo zoux daaih ndiux jaang fai hietv lui-mbuoqc fai ndiux haaix nyungc. Mbuo loz-mienh, loz-hnoi mbuo mienh sipv wuonh zeiz aqv. Mbuo maaih wuonh jangx zuqc fu'jueiv nyei ziangh hoc, dongh mienh maiv sienx nyei mienh ninh mbuo zorqv wuonh daaih ndoh jienv daaih mbuo lui zeiz nyei fai, jangx duqv nyei fai? Fu'jueiv naaiv ninh mbuo ndoh wuonh, ndoh jienv lui bun fu'jueiv maaih norm wuonh ndoh jienv mingh mingh daaih daaih. Mbuo sienx liuz Yesu maiv ndoh deix wuonh zeiz nyei fai? Mv baac sienx liuz Yesu nqa'haav aengx zorqv deix wuonh daaih ndoh nor, maiv haih tengx, hnangv juv aengx nzuonx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh, sienx mingh sienx daaih aengx nzuonx daaih zorqv loz-jauv nyei jauv daaih sienx. Se gorngv hnangv naaic se maiv haih tengx haaix nyungc, zoux hoic mbuo ganh nyei sienx fim, hoic mbuo ganh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Naaiv se waac-beiv doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi se gorngv mbuo za'gengh zueiz yungz daaih nyei mienh, za'gengh maiv hnangv juv aengx nzuonx mingh nyanc lov cuotv nyei ga'naaiv, maiv dorh loz nyei daaih sienx, maiv dorh loz nyei daaih hietv jienv mbuo nyei biauv, maiv gunv miuc-fangx, maiv gunv ziex nyungc dongh benx loz nyei sienx fim, loz-fangx corc hietv jienv mbuo nyei biauv nor, ninh maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Kungx benx jouh, kungx jaax jouh hoic mbuo hnangv. Hnangv Yesu gorngv, hnangv mbuo puotv njang biauv mbenc sung henh henh wuov, bun mienv bun Saadaan aengx bieqc daaih hoic mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh oc, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh liuz, haaix nyungc dongh benx loz-hnoi nyei jauv mbuo zuqc guangc, maiv dungx siou, maiv dungx siou, weic zuqc maiv lamh longc. Maiv dungx hnangv dungz nzaaux sin liuz aengx hnangv nor mingh guoqv njang. Aengx maaih joux waac gorngv, tengx dungz nzaaux liuz sin, dungz aengx mingh guoqv njang. Mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc eix leiz? Dungz nzaaux sin, baac hnyouv maiv duqv nzaaux. Sin nzengc, baac hnyouv maiv nzengc. Fiem-fingx maiv goiv. Dungz nyei fiem-fingx se kungx hnamv la'hlopv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc tiuv fiem-fingx. Mbuo maiv zeiz tiuv beih zaangc hnangv. Meih mv zeiz nyiemc nzuih gorngv sienx Yesu hnangv, mv baac lingh wuonh maiv sienx, fai hnyouv maiv sienx, maiv goiv, maiv nzaaux, maiv cing-nzengc. Yiem mbuo nyei nzuih nyiemc benx Yesu nyei Giduc mienh, mingh jiu-baang, mingh zoux leiz-baaix, gorngv baaux Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei nzung, mingh zunh kuv fienx mingh wuov mingh naaiv, mv baac se gorngv maengc maiv tiuv, hnyouv maiv tiuv, fiem-fingx maiv tiuv, corc oix zuiz, oix hnamv zuiz hnangv dungz. Maiv gunv nzaaux sin liuz cing-nzengc nyei, mv baac dungz maiv tiuv eix leiz, maiv tiuv fiem-fingx, hnyouv zanc-zanc oix guoqv njang, maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Bide gorngv naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm waac-beiv doix meih zoux nyei sic fai? Doix yie zoux nyei sic fai? Mbuo hnangv dungz nzaaux liuz sin aengx mingh guoqv njang nyei fai? Se gorngv hnangv naaic nor, meih sienx nyei jauv maiv lamh longc, weic zuqc meih za'gengh maiv gaengh duqv zoix yungz daaih. Meih kungx nyiemc yiem meih nyei nzuih hnangv, zoux yiem beih zaangc mangc hnangv Giduc mienh, mangc zoux hnangv sienx Yesu nyei mienh, buatc hnangv benx cing-nzengc nyei mienh, buatc hnangv hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh, mv baac yiem hnyouv ndo nyei fiem-fingx, yiem hnyouv ndo nyei gu'nyuoz nyei lingh wuonh, corc hnamv zuiz, corc hnamv njaangh, corc hnamv la'hlopv nyei jauv, maiv duqv nzaaux cing-nzengc nor, maiv lamh longc, maiv lamh longc. Weic naaiv Bide cingx daaih kuinx sienx Yesu nyei mienh gorngv, oix zuqc faix fim, oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh. Jaav nyei fin-saeng, jaav nyei douc waac, mienh se hnangv naaic, hnangv dungz nzaaux sin hnangv, fiem-fingx maiv goiv, hnamv nyei jauv, zoux nyei sic maiv goiv. Naaic se jaav fin-saeng, dongh oix zuqc mbungh, se jaav leiz nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei Giduc mienh, mbuo sienx zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo benx zoix yungz daaih nyei mienh, sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh nor, oix zuqc goiv fiem-fingx, goiv eix leiz, goiv maengc, maiv zeiz nzaaux sin beih zaangc hnangv, mv baac oix zuqc tiuv fiem-fingx, tiuv eix leiz, tiuv maengc, zoux cing-nzengc nyei mienh, benx zoix yungz daaih nyei mienh, maiv zeiz hnangv dungz nzaaux sin hnangv, maiv zeiz hnangv juv aengx daaux nqaang nyanc lov cuotv daaih nyei ga'naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh longc naaiv deix Ziouv nyei zien leiz donv mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Bide gorngv naaiv deix waac seix nyei setv mueiz, beiv jaav fin-saeng, jaav douc waac mienh hnangv juv caux hnangv dungz, weic zuqc ninh mbuo maiv za'gengh zoix yungz daaih, weic zuqc ninh mbuo maiv za'gengh benx zien fin-saeng, njaaux zien leiz, kungx nduov mienh, hoic mienh, zoux bun mienh leih go Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv, Ging-Sou cingx daaih gorngv, naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Se gorngv mbuo zoux nyei sic hnangv naaiv deix jaav fin-saeng, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv jiex daaih ziex norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux yiem naaiv da'nyeic zaang nyei Bide gorngv taux jaav nyei fin-saeng zoux nyei zuiz, oix zuqc hnangv nor simv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei corc maaih maengc hnangv naaic nor, bun cing mbuo se hnangv juv, mbuo se hnangv dungz, dongh Ging-Sou nuqv jienv mbuox mbuo. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, se gorngv mbuo maiv oix hnangv juv, maiv oix hnangv dungz, mbuo zuqc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz za'gengh zoix yungz daaih, za'gengh hnamv cing-nzengc nyei jauv. maiv nzuonx mingh zoux loz-zuiz, zoux loz nyei jauv, hnamv loz nyei jauv. Oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc fiem-fingx mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc naaiv norm ziangh hoc lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo mienh muoz-doic yiem ih hnoi naaiv, bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh haih nduov wuov nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, maiv aengx daaux nqaang nzuonx yangh loz-jauv. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingx. Yie oix lengc jeiv nyei longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Se gorngv Singx Lingh dongz haaix nyungc mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh yiem hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh orqc. Mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Ih hnoi yie oix gan longx meih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingx daux gaux, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aah! Yie mbuo za'gengh maiv haih njoux duqv ganh. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei, za'gengh leih go Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Maaih ziex nzunc yie mbuo za'gengh zitc zuiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nzunc yie mbuo za'gengh maiv puix duqv Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx bun yie mbuo longc naaiv deix zien leiz donv zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo mbungh jienv maiv dungx bun yie mbuo nyei maengc hnangv Ging-Sou njaaux nyei waac, dongh guangc Tin-Hungh aengx nzuonx mingh gan loz-jauv, hnangv juv nyanc loz ga'naaiv, dongh lov cuotv daaih nyei ga'naaiv, hnangv dungz nzuonx mingh guoqv njang. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix Ging-Sou donv kuinx yie mbuo, mbungh yie mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz, dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun za'gengh duqv nitv fatv Tin-Hungh yaac hlo faaux yiem sienx fim, maiv aengx nzuonx mingh yangh loz-jauv, zoux loz-sic. O Ziouv aac, tov Ziouv Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, mbungh yie mbuo, kuinx yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv tengx bun yie mbuo haih faix fim yaac nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv ih hnoi lengc jeiv longc naaiv deix waac daux gaux weic yie mienh muoz-doic ih hnoi, bun yie mbuo nitv fatv Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac caux dongh yiem. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.